Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Kliwon Wuku Warigadean, tanggal 30 Oktober, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, nyangling utawi ngingsah, pinaka upacara sane kamargiang sadurung ngamargiang karya ngusaba desa, pamekasnyane ring Desa Adat Nyanglan, Kabupaten Bangli. Nyangling ngawigunayang sarana toya ening, sane matetujon antuk nyuciang sarana upakara. Tetuek ring sajeroning upacara nyangling utawi ngingsah, inggih punika antuk nyuciang samian sarana upakara sane raos saking sarwa mentik, sane madue eka pramana sakadi beras mawarni patpat, inggih punika putih saking ketan, selem saking injin, beras antuk kuning, tur barak saking bas barak, miwah samian sarana sakadi lesung, sepit kukusan, ilih, sinduk cengkilik, tiuk, talenan, miwah sane lianan, sane pacang kaanggen ring sajeroning pamargin upacara yadnya. Pamekas ring Pura Puseh Desa Nyanglan, nyangling kaenter olih pamangku ring sajeroning nyanggra karya ngusaba desa miwah ngusaba nini Desa Adat Nyanglan. Punika kawastanin ngingsah tah menyucikan beras, beras yang dipakai untuk upakara lan upacara yang terdiri dari empat jenis beras, yaitu warna putih, beras biasa, warna merah, itu beras merah, warna kuning itu biasanya karena tidak ada beras kuning, maka dipakai ketan, ketan itu. Dan beras hitam, itu yang dibersihkan, disucikan. Itu bahasa nyangling. Atau tujuannya? Menyucikan daripada beras itu untuk digunakan sebagai pengadeg atau linggih Ida Betara Sri. Ring pamargin ngingsah beras, nganggen sarana toya ening, sane sampun kasuciang, pancoran saking tiin kuning, raris baas katiwakang ring kukusan raris maaduk nganggen ambengan sane kategul madaging panca datu, kawewehin manik pitu, sane madue semerti, antuk nyuciang samian sarana sane pacang kawigunayang ring sajeroning ngaryanin jaja miwah samian upakara yadnya. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, Catus Pata ring Jalan Gunung Salak, Kerobokan, Teuku Umar Barat, Denpasar, ngawit kabecikang. Nyimbarang margi saha ngwentenin got ring sisin margine kantun mamargi. Parikrama inucap ngawinang kahanan margi inucap sayan macet. Asapuniki kahanan ring Jalan Teuku Umar Barat, nuju Catus Pata ring Jalan Gunung Lumut miwah ring Jalan Gunung Salak. Makakalih Catus Pata inucap sampun duke riin dados genah macet, sangkaning marginnyane cupit tur nampek sareng margi nuju Kuta. Wewidangan inucap rauh mangkin sampun ngawit kabecikang olih pamrentah, malarapan antuk ngajimbarang margi saha ngwentenin got. Kapanggih sampun wenten alat berat antuk ngwentenin got inucap. Pamekas pawangunan got ring Catus Pata Gunung Lumut, antuk margi sane cupit inucap nyansan ngawinang margine macet. Sawatara pedagang sane nenten kayun mawawancara maosang, proyek inucap sampun kamargiang daweg sawatara wukune lintang. Para pedagang ngaturang suksma ring penataan inucap, nanging wewangunan punika ngawinang margine macet. Yadiastun, kapracaya yening sampun puput, sida nees macet tur nincapang kaluihan margi. Riasa, Bali TV. Indik nandur taru tur ngresikang tukad. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Untuk mewujudkan Klungkung yang unggul dan sejahtera dengan spirit Gema Santi, tidak boleh lagi ada anak yang terlahir kurang gizi atau stunting. Kita harus cegah bersama. Ayo, mulai dari sekarang. Pernikahan dan kehamilan harus direncanakan. seimbang untuk anak, mulai dari dalam kandungan, sejak lahir, dan balita. Jaga sanitasi dan kesehatan lingkungan. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastanipun pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Informasi seputaran aktivitas dan juga prestasi muda-mudi di Pulau Dewata. Terus kembangkan kreativitas, jauhi dan juga narkoba. Pamiarsa, pemerintah Kota Denpasar nandur taru miwah mareresik tukad antuk sinarengan. Pinaka pakéling rahina Tumpek Landep. Parikrama sané mamurda Gotong Royong Semesta Berencana mamargi antuk sinarengan ring Bali, pamekas ring Kota Denpasar, kaulengang ring tetiga daerah aliran Sungai Das, inggih punika Tukad Ayung, Tukad Badung, miwah Tukad Mati. Wakil Wali Kota Denpasar, I Kadek Agus Arya Wibawa, maosang parikrama puniki wantah pinaka cihna kasumakenan samian angga ring sajeroning ngemit kelestarian palemahan, sapisanan nglaksanayang gotong royong wusan banjir, nandur taru, miwah ngresikang tukad inucap dados galah nangiang rasa eling krama, indik mabuatnyane pangupaya ngemit palemahan, utamanyane ekosistem ring tukade, tetujonnyane taler antuk ngwaliang kawigunan daerah aliran sungai. Taru sane katandur, kaaptiang sida ngicenin wesanan ekologis miwah sosial majeng kramane. Ring galah inucap, siu taru katandur antuk sinarengan, selantang tetiga das, sakadi apokat, manggis, poh, nyu, miwah taru sane arang kapanggih sakadi mundeh, klecung, miwah badung, sane madue akar sane kokoh, anggen nes erosi miwah banjir. Hari ini dipusatkan di Kota Denpasar di Das Ayung yang kita pusatkan atau kita lakukan di Kesiman Petilan ini. Dan kami berharap juga, dan kami juga sudah berkoordinasi dengan sekaa truna yowana yang ada di Kesiman Petilan ini, termasuk LPM-nya, tidak boleh berhenti pada saat acara seremonial ini saja. Nah, yang tadi sudah disepakati oleh anak-anak muda, sekaa-sekaa teruna, yowana kita yang ada di Desa Kesiman Petilan, mereka akan selesai acara ini, mereka akan mulai menggarap, memetakan di mana lagi yang bisa, lokasi-lokasi yang bisa ditanami pohon-pohon besar, pohon-pohon langka yang ada di Bali. Oleh karena itu, daerah aliran Sungai Ayung ini tidak hanya di sini saja, akan sepanjang ini kita harap sesegera mungkin dilaksanakan penanaman pohon lanjutan. Kami dari pemerintah kota siap untuk mensuplai pohon-pohon yang ada yang dibutuhkan oleh masyarakat kita. Kami juga tidak akan berhenti walaupun lahan-lahan milik perorangan atau SHM yang ada di bantaran sungai yang bisa diizinkan untuk melakukan penanaman pohon. Nah, ini anak-anak kita yang ada di daerah aliran sungai ini yang akan melaksanakan penanaman pohon itu. Mungkin 5 tahun, 10 tahun ke depan baru kita akan merasakan dampak dari kegiatan kita hari ini. Parikrama inucap nedunang saking baga TNI, Polri, Komunitas Peduli Sungai, OPD, ASN, Bapak Angkat Kebersihan, krama, miwah désa adat ring Dénpasar. Prakanti inucap nyihnayang rasa manyama braya, dané taler nyarengang krama antuk setata éling, yéning Bali akéh pisan maderbé soroh taru sané patut kalestariang. Tios punika, ring galah inucap sapisanan pinaka cihna tur bukti kramané ring sajeroning nelebang ajahan Hindu, Tri Hita Karana. Hendra, Bali TV. Indik vaksinasi rabies kantun kalaksanayang. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa kénten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Datang dan kunjungi Festival Anggrek Kembali 2025, tanggal 1 hingga tanggal 7 November tahun 2025 di Taman Werdi Budaya, Art Center Denpasar. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Pamiarsa, kantos bulan Oktober, vaksinasi rabies ring hewan penular rabies Kota Denpasar langkungan 90%. Wilangan inucap sampun langkungan anceng sane katetapang Dinas Pertanian Kota Denpasar. Duaning sampun langkungan ancengnyane, ayahan vaksinasi rabies kantun kamargiang kantos panguntat warsane mangkin. Kepala Bidang Peternakan dan Kesehatan Hewan, Dinas Pertanian Kota Denpasar, Ni Made Suparmi maosang, vaksinasi rabies ring hewan penular rabies sampun kamargiang ring pangawit warsane mangkin. Kantos bulan Oktober puniki, vaksinasi rabies sampun kalaksanayang majeng 70.000 ukud utawi langkungan 90% hewan penyebar rabies saking kawentenan populasi, inggih punika 80.000 ukud. Suparmi ngwewehin, pamargin vaksinasi inucap nglangkungin anceng sane sampun katetapang. Vaksinasi kamargiang nganggen metode door to door, saha nyarengang prajuru desa miwah kelurahan, nglintangin pawentukan tim siaga rabies kantos ring wewidangan sane durung naenin kaicen vaksinasi. Pengendalian kasus rabies yang kita lakukan di Dinas Pertanian Kota Denpasar melalui program vaksinasi rabies sudah mencapai melebihi target yang kita tetapkan, yaitu sudah mencapai 92,58% kegiatan vaksinasi yang kita lakukan di empat kecamatan di Kota Denpasar. Pun sudah mencapai target, kami tetap melakukan kegiatan vaksinasi. Mungkin ada yang warga yang memiliki anjing baru atau belum tervaksin, jadi tetap kita layani sampai akhir tahun dan tahun depannya juga. Ini kita memberikan pelayanan kepada warga untuk, apa namanya, melakukan vaksinasi rabies pada hewan peliharaannya. Asapunika taler, Suparmi ngwewehin, kasus rabies positif ring Kota Denpasar katureksain wenten 20 kasus. Tedun saking warsane lintang, puniki kapanggih mawinan kantun wenten asu liar sane ten polih vaksin. Paiketan dane ngaptiang majeng krama, mangdane becik nguratiang tur nguningayang pit prade manggih asu liar. Tios punika, Dinas Pertanian taler ajeg nglimbakang pangweruhan indik baya rabies tur wesanan panglalahnyane majeng krama. Yana, Bali TV. Indik sokongan ring pawangunan bandara ring Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. nganggén sampian kusuma tulang lindung wastanipun, bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun Batu Pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil itu. Pamiarsa, Bandara Internasional Bali Utara, PT BIBU nugesang ring kawéntenan pawangunan Bandara Internasional ring Buléléng. Prakantinnyané sayan rajeg katincapang. Nglintangin nglinggatanganin MoU sareng tiga perusahaan strategis skala global, nasional miwah internasional, inggih punika antuk ngwéntenin tenaga listrik tenaga surya antuk kapasitas 50 megawatt sané kamargiang Power China Energy. Tenaga listrik ramah lingkungan inucap selanturnyané pacang sida nyiagayang samian pabuat listrik ring Bandara Bali Utara. Dirut PT BIBU Panji Sakti Erwanto Sat Adiatmoko Hari Wibowo maosang, tetiga mitra strategis global puniki maprakanti sareng PT BIBU sayan sumaken ring sajeroning ngwangun bandara antuk skala internasional ring Buléléng. Menunjukkan kepada semua pihak bahwa kita makin siap untuk mengeksekusi komitmen kita kepada Presiden untuk membangun bandara ini secanggih Singapura, secanggih Hong Kong. Itulah yang dapat. Makanya kami gandeng banyak pihak dari seluruh dunia. Pak Iwan, mungkin sedikit, tadi Pak Iwan sedikit mengatakan bahwa pembebasan lahan sampai sehari. Nah, ini kan kuasa Tuhan juga. Bisa diceritakan sedikit ke kita? Itu yang saya bolak-balik bilang, semua ini adalah program Ida Betara. Kalau beliau nggak turun tangan, nggak mungkin bisa, Pak. Bagaimana kita menyamakan persepsi satu desa, 13 kepala desa, 13 perbekel bersama-sama sepakat untuk tidak melepas 1 meter pun lahan yang ada di milik mereka. Yaitu kerjasama, bagi hasil. Ini pola yang luar biasa sekali. Itulah hasilnya. Cuma satu malam. Tidak mungkin kalau tidak dibantu oleh. Jadi mereka punya visi yang sama ya untuk kemajuan. Visi yang sama. Tidak ada 1 meter tanah pun yang kita kooptasi. Lianan punika, Kepala Désa Bukti, Gedé Wardana maosang, Désa Bukti miwah désa sané lianan ring Kubutambahan, daat nyokong ring pawangunan bandara ring Buléléng, wénten 13 désa ring Kubutambahan sané sadurungnyané sampun nglinggatanganin prakanti sareng PT BIBU, taler mangda ngawigunayang pamikarya lokal. Yang jelas warga kita, warga kami di, khususnya di Desa Bukti ini, Pak, sangat setuju. Karena apa? Mungkin dari PT BIBU ini, apa, kita perbekel membuat kesepakatan. Jika lahan warga yang tidak produktif, jika diperlukan oleh bandara, nah, itu pekerjaannya semua dari pihak PT BIBU. Namun, dari segi hasil nih, 50-50, Pak, begitu janjinya dari PT BIBU. Nah, menurut kami, saya selaku perbekel, masa tidak mau? Tanah masih utuh, pekerjaan ada, dan hasil setiap bulan ada, kesehatan kita ditanggung, itu loh perjanjiannya. Siapapun tuh masyarakat yang memiliki tanah, kalau tidak ada kepentingan lain gitu, Pak, pasti setuju, Pak. Jadi teman-teman semuanya setuju. Itulah kesepakatan kita di 13 desa di Kecamatan Kubutambahan. Pawangunan bandara ring Buléléng wantah kantun nyantosang pamargi nanem dasar saking Presiden RI Prabowo Subianto. Yasari Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.